utsirenge hawara ngore shida unyo. Idhan masikitifu yenda nyo, shababi ikao ngeze shida zahahe, zo shida renge hawara, lalende na ndziko tatsi hata ntswa mbili, na humnika, na humhulia, na humlipa kolaji, sha katsi nafasi za ushinda renge mdrumshe ya mwentsi dahoni. Idhan Uislamu tsi namna iyo. Uone haya uredjee kwa shababi. Ulo namna iyo, ukubali uredjee harumwa sharia ba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baka eka ngo uro. Bolo masikini. Kwa kuna ushinda wangalie mdrumshe, basi ndjiya ba Mwenyezi Mungu amba kana, إن يكونوا فقراء. Eka wandru wao waini ngwaenshi usikini. يغنهم الله من فضله. Mwenyezi Mungu ngudjo watajirisa ho utajiri wahahe. Idhan ngawo mara hini shababi. Hunikwa nafasi Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndaripanga uridjuo. Amini mdjiye, utawe shetwani. Beka ngurenge hawara weshinda we naye. Yapvo ngawe sawa ne zinyama. Bali ngawe ntsini mwa nyama, uka ngarurongoza ho Kur'ani kutsuelewa. Uka ngo minyo damu yahaho. Ze nvu zaho ngazino bure. Udja wakati ikao ule mtsahe mwana kutsushinda, haukao nafasi wakano waro mshababi uteze, ulatse mbeu ne mavuna. Idhan, wananya kiislamu, hunu mdjini, harumwa mila yahatru, narekebeshe baze miha ya mwiso inu, ndola hafurwa, hasibabu ya uhara ulio, no uhara ulio nda unu kwezi, ndo uka ze ndola ziliyaziwa hakuu, na rifungue mbapvi ripvunguze, banda wo uhara, mashababi kwatsusubuti, hazi la mipaka ikao ihandziwa, ila mishindzi ya ndola, wandru wapvo uhara nonono. Shababi katsusubuti hudja, hauka hata djo hudja msongozisiwa keo mwa mshando. Eka unano bimanga, ana rendo pangweni. Idhan narifanye marongo. Iyo tsi nde asuli ya ndola, emishindzi ya ndola, ndo urahisisha emahari, ike hangwani, ilo ushababi ulole. Sha ritsiheze hadju, beka riheze hadju, ya baka mpaka, ya mwana wangu ulole habara, na mi ntsina ushinda, ya boka radhi kumbaba, babo ndo tuzo wandzo uguze mwana haho, sha iyo tsi mpaka ikao mwandzo uziye mwana haho tsine naye. Idhan wananya kiislamu, narangalie omwiso irenda weiho, baka rina hunga wana hunu mdjini, eka rizingara mipaka djiyo, uka mpaka rifanye ndrongo fulani, mishindzi ya ndola, kedja hantsiwa masharutwi, uka mpaka ufanye dja urandzi ngorenge mwana hangu, ndo tsuzo. Sha Mtrume sallallahu alayhi wa sallam ngurambia uka, endola yendza baraka, yendza mahari ntsashi, bayo uza lulu iza furaha. Idhan baba, lolea uka ngawe ndolani. Na Mtrume nguhambia uka ndola ikana ndza ndrongo mbili tsa zinu. Ngapvo wandru kuweka ngwandzo malaoni hawo ukama ngwandzo mroni. Ngapvo ko, eka ngwandzo wandjiyo dahoni haho, ukama ngwandzo mbepvoni. Mtrume ngurambia uka, ewanu ikao ndo wandzo malahoni walo hama wandja mbepvoni. Ewanu watowa mahari nkuu, hata walo hama ngwandzo mbepvoni. Ewala ikao ndo walo hama ngwandzo mroni, pvale mahari ndja ntsashi. Mtrume hamba ka la, tsi nde namna iyo. Eka udungo emishindzi ya ndola, ngodjo hula uka ndola, eka udungo ndola, ngodjo tereni ndola. Mtrume nguhambia uka osha mdru uka ndola fikiri ngo. Baye mdrumshe ika udo shida naye, wodo mdzadze haho, mwanamshe wahaho, mrandazi wahaho, mwandzani waho, mdrumshe haho. Fikiri ndo randzi nge ondo pvahanu yapvo. Sha utsione mndru hapvaha, djidja mafumtsanu, ufikiri kashila hindru, na pvalo ngwe wakati wa ndrongo itsoka ye mndru bahi. Tsaha mdrumshe, sha utsitsahe mwanamshe. Ba, pera la iva ndziani, lo kalidjibi. Hau kena ni biro ndziani, etso sinya, fikiri kala libeya. Leka pvala hembu ya bire sinya ta mwiso, livya nkodeni. Wendo hula maundu. Izo eziko udjiri mrika udwa dunga mrika udje ndo ndziani, ya tsuku hapva hanu. Idhan ya kiislamu, Mtrume sallallahu alayhi wa sallam, ngurambiyo ka omrika udwa wandzo rema tso tsahe mndru yadje yalole mwana haho. Au omndru wandzo rema tso tsahe mdrumshe umlole, nguhambiyo ka تنكح المرأة لأربع. Mdrumshe yo ulolwa ha ndrongo nne. لجمالها, yo ulolwa ho we masura wahahe. ولمالها, halolwa he mali yahahe. ولحسبها, halolwa no wandru mzingize famiyi ndjema yahahe. ولدينها, halolwa ne dini ndjema yahahe. Sha Mtrume ngurambiyo ukana yenge mino msunguliyoni, فاظفر بذات الدين تربت يداك. Sunguwa emdrumshe wa dini, wa twabiya ndjema, ba ndo udjo zozoresha marunda mema ho dahoni haho. Idhan ya kiislamu, madama yasali wasuli pvahanu dja yaho. Ronise mdrumshe wa mdru mtsunguwe. Mbaba wa bwake mdrume hadja umwangalia ze twabiya zahahe, no pvanu yanguha, ne dini yahahe. Ngudjo shinda angalie mwana haho, mnike mdrumshe utsitsahe za dunga yaho, baya umataka, Mnyezi Mungu ruzukiyo. Idhan ngarendelea amba mitsena harumwa ndulapvo dju, madama rongoza shababi, eka elewa Mnyezi Mungu yamdjaza kheri, kadja elewa Mungu yamkauze, katsumkauza Mungu yamtwaa harumwa société yahatru, ka Mungu yomshama. Idhan ngarindjao harumwa mkao ndo walola, wala wandru washe wayili. Mtrume nguhambia tahadhari, mkao ndo warenga wandru washe wayili, pvanga harumwa khatwari. Na uka harumwa urahafu. Sha, mtrume ngurambio ka ewe, ewe mdru ola malaho mayili wahendesa wandru washe wayili. Watsike mwana mtiti, watsike daho na mna daho, ba mtrume ngurambio kana. من كان له امرأتان، emdru ikao ndo yalola wandru washe wayili. فمال إحداهما على الأخرى، yanyenyekee mdzima, odjuwe mdzima, جاء يوم القيامة، ngudjo dja na mdru kiyama, وشقه الأيمن مائل، ngudjo dja mbele upande mmono mmeni hahe. Wangu wa mlango ikao ndo mdru ikao, haka unyenyeshea, ozumu mdrumshe wa handa, erentsi mna daho. Idhan, wandru wamba harumwa khatwari. Ngaranya harumwa ye kinyume yao. Ndo wala wandrume walola wandru washe wasundiyao. Mtrume ngurambio kana, wandru wamba harumwa ufisiki fundo ndondo. We mdru ikao ngena mdrumshe, yarenga hawara mbavuni djumwa tso mfurnise, na mdru ya mrotalo, ne mdrumshe ndo wanya ngwalona ndzaya, angu ya hakumba bashuo na shababi hama ndo. Mtrume nguhambio kana, karadhi uyelewa Usilamu, bo udjo ushinda urenge hawara tsondola, hauziye, bo udjo kumsha uziye. Sha, mtrume ngurambio kana yewe, bali bali zo unda ozo no mdrumshe haumnika ozo katusenda bahi. Hauka mtrume ngurambio kana, eka ngawe na riyali 30, zimi ziraru, zezinu. Mtrume ngwambio kana riyali 10 ndzima, waitowa fi sabilillah, na riyali 10 ndzima, waitowa, wahula mtwana, wamtowa utwanani, na riyali 10 ndzima, walike mdrumshe, no wana wasterehi, basi harumwa ze riyali 10 izo eza kayiri, izo wazinike wana ne mdrumshe wasterehi. Nenga mdjuwa uka ye mdru ikao ndo atara riyali 10, yasaidia mdru no nkoloni ze adjiri no wenyi ngo sawa. Ne mdru ikao ndo yatowa riyali 10 yatowa mtwana ho utwanani, ngudjo fadhila zindji ukena amali ndjema ifanya ngudjo bahe. Idhan ngudjo amba izo ikao ndo yatowa wanike mdrumshe no wana mtrume baka izo ndizo kayiri nkano kume. Raha na izo ikao ndo yatowa fi sabilillah, nizo ikao watowa mtwana ho utwanani. Idhan manya kiislamu, eka randzo ni ndima no mswahafu, neza kisa mtrume, na mtrume ngurambio hanu wakati, ikazi ntsi ndjema. Idhan Mnyezi Mungu yatendeka, maya mika ngwelewa, urentse mbapvi ye mishindzi miyi ya kibinadamu, ya kinyama iyo, udunge mishindzi mema kibinadamu. Hamwiso, wakati usa udja, narekebeshe ze ndrula zahatru. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala harumwa mipaka ya ndrula. Ndrula muhara harumwa ndrula yandjiye. Banga baraka harumwa ndrula. Ndrula kamba ndrula ni wastehi sharia sha Mwenyezi Mungu. Ndrula washe wa mwana wasiwadhulumu. Wadja utsena bahe mdru ikao hafanya ndzima harumwa, eka nde mdrume, eka nde mdrumshe, yakentsi, yafikiri, ngiya ndrulwa au ya ndrulwa. Apvo nge Mwenyezi Mungu yaridjaanlie rike miongoni mwa wandru ikao waishiyao ze ndjema wadungu, waishiyao ze mbi warantsi. Mwenyezi Mungu yadjaanlie mdru ikao ngo msihirini Mungu ngena haja yitsahao Mungu yamboleo. Na wandru walo msihirini waishiyao wanu ngena haja Mungu yamboleo. Mdru ikao ngena usongefu wa maleni Mungu yamdike maleni hahe. Mdru ikao ngena uwade wa shida wa matwabi Mwenyezi Mungu yambonise. Mdru ikao ngutsahao msaada wa dalao lopitali Mungu yambe. Mdru ikao ngutsahao msafara msihirini, msihirini Mungu yambe. Mungu yarisuluhishe malaoni hatru. Mungu yadjaanlie mdru ikao katsi ndrulani, Mungu yamtrie ndrulani. Owalo harumwa ndrula Mungu yawape wana. No ikao ndo na wana Mungu yawanike wana maislamu. Mungu yandze mdru ikao ngena mwana yake hamwe twaa ya Mwenyezi Mungu na mtrume. Yaridjaanlie pvatsu ke ntsu ikao ufa rike rife li kalimat la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والعفو منكم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.